Alora l'è un, no, che fa domanda in comun de un posto de lavoro come stradin, no? Iera la richiesta de un posto de lavoro come stradin, no? E el fa la domanda, e el parte e torna a casa. Dopo un mese, no, el vien convocà in comun, e alora i lo ciama in comun a coloquio, no? Fa: "Mi son queo del curriculum che go lasà." "Ah, sì, se ricordemo, sì, qua xe la so cartela, qua che ga fato diversi lavori, semo interesadi, ne sta ben noialtri, sì, sì, go visto che ga za fato lavori de sto genere, qua se cerca un stradin, no ghe xe problemi, vardi, lo ciuemo su tranquilamente." "E i orari?" "Ma i orari xe quei de sempre, da le 8 a mezogiorno, da le 2 a le 6, no? Che quei xe i orari, no? Però mi voria dir che un po' imbaraso, na roba." "Ma no sta preocuparse." "Go subìo un intervento." "Oh, Madona, ma dai, speremo che sia andà tuto ben." "Sì, l'è che mi nel fratempo, sto periodo, go subìo un intervento e..." "Vabè, cosa xelo?" "Sì, go subìo un intervento e me ga cavà le bale e son sensa testicoli." "Ah, Madona, va ben, va ben, dai, bon, bon, dai, varda, te comincia lunedì, te vien qua lunedì matina e te vien qua ale 10, no?" "Ae 10? Ma no, apena ga dito che i orari xe dae 8 a mezogiorno a matina, lu me dixe de vegner qua ale 10, ma parché?" "Ma tanto noialtri dae 8 ae 10 se gratemo i coioni."